Asithathe ithuba sibulise egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Sibulisa omama, sibulisa odada, sibulisa befundisi bonke, siyabulisa osisi, siyabulisa obhuti uSunday School egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Sibulisa wonke umzi waseDlibona egameni lika Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dlibona siyayibulisa yonke egameni lika Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulisa endaweni yaseGoso. Hallelujah. Sibulisa egameni lika Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulela kakhulu bangcwele, sibulela ukukhobeka phakathi kwethu egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Singatyanga xesha bangcwele, sikhawuleze siye ezwini lenkosi. Ndizawuthatha nje bangcwele ixesha lenu elifitshane bese siyathandaza incwadi yeziqalo, incwadi yeGenesis. Sizawufunda khona uchapter number 6. Kunamavesi esiyowalanda kuchapter number 6 bese siqhubeka nochapter number 7. Kodwa apho sibhalele khona sibhalele kuchapter number 7. Kodwa ukuze simve uchapter number 7 kuzawunyanzeleka ukuba siqale kuchapter number 6. Sifunda khona uverse number 5 ukuyoma ngoverse number 7. Bese siyatsiba siya kuchapter 7 wethu sifunda uverse number 1. Sitsibe siye ku17 no18 sigqibele ngo23. Sifunda ngoku uchapter number 6. Isilongosi incwadi yeGenesis chapter 6. Yes. Sisileka kundikhoyo siyatsiba siya kuchapter number 7. Sifunda khona uverse number 1. Sitsibe siye ku17 no18 no19. Chapter 7 verse 1. Verse 7. Hallelujah. Niphile Nkosi, ilizwi lakho liyasebenza. Lona lodwa libukhali, kunekhaya yakho Tata ngalo, okuhla, sidelana. Incwadi yeGenesis chapter number 1. uThixo udala izulu nomhlaba. Jesus Udala konke okukuzo ezizinto. Adale ulwandle, adale nako konke okuphilileyo. Chapter number 2. Ezizinto bezidalwa nguThixo bezingekabikho. Kodwa kuchapter number 2 kulapho ezizinto ziqalisayo ukuba khona, kuba ziyabunjwa, ezinye ziyahluma, kuyaqaleka umsebenzi wonke ubudaliwe ngezwi likaThixo uyabonakala ngamehlo enyama. Chapter number 3 uqaleka ukuwa komuntu owayebekiwe nguThixo emveni kokuba uThixo ethe masenze umuntu nokufana nathi asifuze abe nobukhosi phezu kwento zonke. Lithi iBhayibhile ke kwafika inyoka yayenda owesifazana watya kumthi ebekuthiwe makungatyiwa kuwo, baqaleka lento kuthiwa sisono. Chapter number 4 kuvela ukufa. Chapter number 5 kuthiwa wazala wafa, wazala ubani wafa, wazala ubani wafa, kwanda ukufa emhlabeni. Chapter number 6 lapho sifunda khona, sifunda lapho isono sesandile. Lithi iBhayibhile kwangcola nonyana bakaThixo abonakala sesoyena nabo esonweni esenziwa ngabantu abaphila ezantsi emhlabeni. Kule ndawo sifunda kuyo, sifunda iBhayibhile lisichazela ukuba emhlabeni kwakonakele, abantu bonke babeleqile, abantu bengamatshintsholo, beyilokubi phambi koYehova. Kodwa lithi iBhayibhile phakathi kwaso isizukulwana esasikhona ngelo xesha kwashuma lezindoda okwamalayo linguNowa. Lithi iBhayibhile yona le ndoda yafumana ubabalo kuThixo, yashuma kwabayona abantu, kodwa yona yafumaneka isona yona nendlu yayo, yafumana ubabalo lukaThixo. Hallelujah. Ngokusifunda kule ndawo lithi iBhayibhile uThixo ubhala
Jesus. Ehlabathini liphela wafumana uNoah nguye yedwa olilungisa. Oh Jesus. Bonke abantu beqekile, bonke abantu behamba ngendlela zabo, bonke abantu behambela ukuyithandela, bonke abantu beyila izinto esimphulukisayo uThixo. iBhayibheli uThixo wasisola ukuba sembhale nampela umuntu oshiyamile, wasisola uThixo ngento ebetheka yeyenza, wathi wenza umuntu ngokwe-image yakhe, wathi wasisola ngenxa yokwanda kobubi. iBhayibheli kwafumaneka le ndoda, kwafumaneka uNoah inguye yedwa kwisizukulwane sakhe sonke, kwafumaneka uNoah inguye yedwa. Oh Jesus. Hayi nje olilungisa but obaba lwenguThixo. Hallelujah. Ofukumanineba kaThixo. Amen. Ngoba ineba kaThixo yakufika ikwenza ukuba nabo bantu bayona egaleni kwakho ungabi nayo lapho yokona. Ngoba isono sibonakala sengathi simnandi sihle, kodwa ngenxa yempawu yobabalo lukaThixo ubabalo luhlala lusithi hayi esonweni. Jesus. Kubhalwa le ndoda nguThixo uthetha nayo uyixelela ukuba ngoku isiphelo sento zonke sifikile, Yeah. kodwa kunento endifumeleyo, ndifumene wena wehlukile kunabo. Jesus. Noah ndicela wakhe umkhumbi. Hallelujah. Besiyamchazela izinto makakhe ngazo, asizuyilanda yonke ukuba sifunde. Uzawusifundela wena osekhaya uchapter 6 apho kuthiwa ngamagabantshintshi kaNoah. Haleluya bantwana, haleluya. iBhayibheli ke leyo mkhumbi owakhiwayo kwathiwa mawube neeroom ezi-3, kube khona ileya yokuqala, kube khona eyesibini, kube khona eyesithathu. But iBhayibheli linento elichazayo lithi umnyango wayo lenqanawe mawube mnye. Oh Jesus. Ihlabathi lifikelelwe lixesha lokuba lipheliswe. Oh Nkosi. Kufikelele ixesha lokuba kutshatyalaliswe yonke into ekhona phezu komhlaba, but kwafumaneka into eyodwa ezawusindisa abantu. Kwathiwa makakho umkhumbi. Jesus. Makakho umkhumbi. Wawakha umkhumbi uNoah. Hallelujah. Wawakha umkhumbi uNoah. Lithi iBhayibheli after egqibile ukuwakha umkhumbi uNoah waqalisa washumayela. Jesus. Wangena esitekweni, Hallelujah. wangena imizi nemizana, wangena zonke indawo zangakwewabo, wadlula ne-boundaries zendawo ebengamele ukuba uyaya kuzo, but waya ehambisa udaba olulodwa ukuba kunemvula enkulu ezayo. Izani masilungiseni ukuze singene enqanaweni. Kanti lithi iBhayibheli ekushumayeleni kwakhe babemhleka behlekisa ngaye. Shengisela isihleko entheleni lisokugela kuthi washumayela uNoah yaphela inyanga yokuqala, inyanga yesibili, haleluya, inyanga yesithathu, kuthe kokuphela kweyesine inyanga walinda uNoah. Jesus. Wanikwa only for 7 days Hallelujah. ukuba makagqibelise Jesus. ngokuba ashumayeze abantu. Imeseji eyayiphethe nguNoah yayisithi imeseji kaNoah, izani ningene. Oh Nkosi. Isango lisavulekile elokuhlangula abantu. Oh Jesus. Ehlabathini Hallelujah. ingqumbo kaThixo iphezu kwehlabathi. Wasivula isandla senxeba ukuze bonke abantu abafuna ukusinda bazongena. Hallelujah. Lisavulekile izani kunemvula enkulu ezayo. Sondelane bantu basekhaya kuyesu kuphela kwehlabathi. Sondelane. Hallelujah. Isango lisavulekile. Mighty Jesus. Isango lisavulekile. Sondelane wasibuza lithehleleni lisokugela kushini.
isani. Hallelujah. Isani. Mighty Jesus. Bathi bayamjafisa. Kodwa ngoba wabeyevela kubo. Hallelujah. Ngoba yathetha into abathetha. Jesus. Akayitshintshi into. Hallelujah. Wamanga message. Yesu. Ngoba kunento endiyidlile. Jesus. Ebingayifanga le. Hallelujah. Sifike. Hallelujah. Bonke abazosinda nabazobaleka bazongena. Ungayakhi into yakhayo, but le nto yakhayo ayisukusindisa kwisitomo esizayo. Oh Jesus. Esi sitomo sizayo iibhodi zazikhona esazakhiwe abantu ababekwazi ukukhwela kuzo. But ezo bhodi zange sikwazi ukubasindisa. Hallelujah. My Jesus. Yaba yodwa into yokusindisa abantu. Jesus. Yaba ngumkhulu waqinisekisa ukuba icebo eliza kulenza lokusindisa indawo yonke ukuba kwenziwe into yonke. Hallelujah. Yena abantu abazosindisa abantu abazongena kwinto endigqibe ngayo. Nasipho ukutshindisa abantu. Hallelujah. Jesus. Yenza umkhulu lo. Yenza umkhulu lo. Washumayela lo. Jesus. Bathi kudala sabeva abashumayela. Abashumayela ngezinto. Thina sasobani. Ababeshumayela bamengomenzolo. Hallelujah. Siyabazi abantu thina. Ababeshumayela bakhuphe ngamadolo. Siyabazi abantu thina. Ababeshumayela bakhazuke wesimbali. Nowa wabemile esithi madoda. Hallelujah. Mama basho batsha. Jesus. Nasi sombululo. Nasi into yokusiza. Ewe unesono senzile. Ewurekile kuthixo. Kodwa xa ufuna usinda engqondweni kathi kwezandla isa nanti. Jesus. Nanti kwebekuyo yokusindisa abantu. Nanti Jesus. nanti washumayela lo. Jesus. Singena kuchapter number 2. Sizawuthandazela Jesus. verse number 17. Chapter number 7. Your choice and your freedom. Itsuku zama shilima. Yafika imvula. Jesus. Yafika imvula. Jesus. Washumayela uNowa imvula yade yafika. Hallelujah. Siyavakala isikhi. Hallelujah. Sizawushumayela Jesus. Abosana khona uzoshumayela uYesu. Hallelujah. Jesus. Bathi xa beyijonga bathi le mvula iyafana. Hallelujah. Emvula ekeyana. Hallelujah. Izawuhamba. Jesus. Lwaphela usuku lokuqala. Lwaphela iveki. Kwayiwa kweyesibini. Kwayiwa kweyesithathu. Kwaphela inyanga. Bathi siyayazi le nto. Hallelujah. Kwinyanga yesibini. Kwenzeka kwinyanga yesithathu. Hallelujah. Oh Jesus. Yani mvula. Yani mvula. Mighty Jesus. Bantu abazi ukuba lolu hlobo lwemvula. Oh Jesus. Alusugqitha. Hallelujah. Alusugqitha. Alusugqitha. Mighty Jesus. Esisizulwa asizugqitha. Hallelujah. Okubonayo kuthanyelwe ebhalini. Emanuel konakele. Wena onendlebe sondela.
sondela Jesus. sondela Jesus. Sizobona ngantoni isiphelo kaSifike sizobona ngokuchithwa kwabo abeshumayela bengabaprofethi Amen. abanye besithi nakungabo wabayeka Oh, Jesus. kwathiwa Noah usivuleni isandla senxele Jesus. lixesha lokuba ngokungena Then, lixesha lokuba ungene my Jesus. ndizothi namhlanje kungakubi ukuba singene sihamba sodwa Oh, Nkosi. sizothi bonke abantu mabasondele Jesus. nansi indawo yokuziwa Hallelujah. nali isango lisavulekile Oh, Jesus. sekulethile imvula zakubethi zakhwithi amahlandle yokomhlaba akudwakile kodwa ndizothi namhlanje kusenesango elivulekayo siselapha ngaphakathi sisame ngento yodwa ukuba lungade mvalo Hallelujah. lungekavalwa sondela sondela indawo yakho isekhona umzimba wasedlibona indawo yenu isekhona bantu benkosi ethandekayo indawo yenu isekhona sondelani isango lisavulekile isango uJesu yedwa isango sesingena isonshile njengabazisa abantu Yesu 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 wako Yesu Yesu asingena naye Yesu ozosingisa shama kulale kami lelizako Yes my Jesus Jesus yabayodwa inkosi sabantu amen yabayodwa indawo yokungena abantu hallelujah abantu bangasama izinto abazamayo kodwa kolu hlobo lwesakhuthi esisandla kolu hlobo lwale mvula ikhalelayo abantu abazosinda abantu abangena Jesus, Jesus, hallelujah, usiwasekhaya nangu Yesu nangu Yesu nangu Yesu Jesus, nangu Yesu nasi sombululo nasi sombululo izakwithi zithwethile ifloti zifikile zakhukhulisa abantu abaninzi oh Jesus, kodwa wena usenenhlange ngoba umphefumulo wakho usahlangene nenyama amen, uYesu asengakusindisa ufike ku-2020 wababetha abantu baleft and center wafika u-2021 baphela abantu savala inkonzo aphela amathemba ehlabathini kwavalwa nezibotho kwavalwa yonke into kodwa uYesu asoloko emile nguye unosengasimuni umsindisi wehlabathi akekho omsindisi ngaphandle kukaYesu igama lakhe lithenjwe ezulwini likhulunywe ukuze sesindisa abantu hallelujah, isana my Jesus, isana nanku Yesu nanku Yesu, nanku Yesu Jesus, nanku Yesu nanku Yesu hallelujah, wangena uNowa yagalela imvula Jesus, verse number 18 aye enyuka amanzi
wayenyuka amanzi yadala phezu kwayo yona inqanawa yadada phezu kwawo yona inqanawa aphakama amanzi ada agubungela nezona ziphakamileyo intaba agubungela zonke intaba kulo lonke elimiweyo abantu bebekhonza kuzo zagutyungelwa ngamanzi ngoba olu hlobo lusakhwithenzuzayo alusushiya nani into emilayo yazobetha izinto abantu abazithembileyo ukuba bebekade bethemba amayeza afumaneka ehlathini ihlathi lagutyungelwa zagutyungelwa zonke iingcambu ezinto zasemhlabeni zagutyungelwa kodwa kunento yodwa eyabonakala iphakama ihamba phezu kwawo ngomuntu ongene ngoyesu wonke umuntu ofuna uyesu sizawuzibetha left right and center kodwa yena akumaneki Jesus angafumaneki phakathi kwaso angafumaneki sizawuthi sibagubungela kodwa yena angagubungeleki ngoba thina siyindlu ementabeni engena kusitha ngabantu abakholwa uyesu abangasudunga izinto zomhlaba isono siyababhubhisa abantu kodwa abantu abazosinda ngabantu abafumana ubabala ngabantu abathatha uyesu besaphila bamamkela baba inkosi nomsindisi ebomini babo uyesu uke wabonakala abafundi ehamba phezu kwamanzi wayesuPetros wathi ukuba nguwe inkosi nditsho ndize sihamba phezu kwamanzi mile bhayibhile waphuma uPetros wahamba phezu kwamanzi wenze njani because abahlangene nezulane bahamba phezu kwezitha ekungahanjwa phezu kwazo ndizonyathela onomabhuludwane banganenzakalisi zawukiphezulu esibulalayo kodwa zingalibulali wenze njani kunento niyamkeleyo kunoyesu Kristu ongumsindisi wabantu bonke wanyuka inqanawa anyuka amanzi yanyuka inqanawa ngokwanda kokubi uthi uThixo ndizawusinyusa istandard ibandla lami endilimisileyo amasango eHades akanako ukulwelana nalo Jesus ibandla lami ububi bunganda ehlabathini kodwa elakhe ibandla alinakutyungelwa kobubi hallelujah ngoba elakhe linegama elibhaliweyo elithi uThixo uyabaza abantu ngoba nawe usaphila kule ndawo yaseDibona ungaziwa nawe ezulwini ebantwini nawe ungaziwa igama lakho lingahliywa encwadini zokufa zibhalwe encwadini lobomi ngenxa yokuba wena uthatha isigqibo Jesus incwadi yamatyala eyayisimangalela yabethelwa nayo uJesu siphakathi babulaleka abantu bafa abantu kwafa konke okusehlabathini ngoba nendalo yafa hlazana umuntu esithe esisonweni nomhlaba waveza izinto ebesingadalwanga ukuba sibe khona kodwa isono senza ukuba nendalo ugcwala umuntu endalweni yonke ugcwala umuntu ehlabathini lonke ngenxa yesono somuntu unkulu kone sone ngako kodwa ubabalo lukaThixo lungaphezu kwesono Jesus uthi lakufika lukusibekela amandla sona suku Jesus uYesu yena indoda eyisithunywa abantu banoyiko lengcwaba banoyiko lokufa kodwa kule ndoda othi wahlangana nayo
wathi ngoba ndiyaphila ngoKristu ngoba ndiyafa kuyinzuzo kwenzenjani uhlangane nendoda eyoyisileyo emhlabeni noyise ezulwini noyise phansi komhlaba. Gama layo nguYesu. Jesus. Yesu wangena ulonga babhubha abantu wabunowa engaphakathi. Jesus. Verse number 19. Aphakama amanzi ada akhulekela nezona ziphakamileyo intaba kulo lonke elimileyo. Anyuka ada azimitha ezisixhenxe ukusuka enqopheni yentaba. 23. Yonke into ephilayo elizweni yatshatshalaliswa. Yonke into ephilayo elizweni, zonke izinto eziphezu kwalo mhlaba sizawuphela. Izinto ezethenjwa ngabantu zizawutshabalala. Hallelujah. Watshabalala yonke into. Yonke into. Jesus. Yonke into. Hallelujah. Yonke into. Hallelujah. Iziyolo zizaphela. Hallelujah. Ubumnandi baphela. Zonke izinto abantu abebezidakekisa ngazo zizaphela. Zizaphela. Jesus. Zizaphela. Jesus. Ngoba sizaphela. Hallelujah. Jesus. Sizaphela. Sizaphela. Hallelujah. Nini nithemba lomuntu awangena Jesu lapho sekufika ukufa wenzina wabalekela Jesus. ngoba amathemba lomhlaba azawudlula. Bakhona abantu bebephakamisiwe banikwa amagama amakhulu, abantu bakhothama kubo kodwa badlula. Jesus. Bakhona abantu ebebesaziwe ukuthi abavusa abantu abafileyo kodwa badlula. Nangoku sinyathela phezu kwabo ngoba komhlaba kuyadlula. Jesus. Okomhlaba kuyadlula kodwa kunento emileyo kusephakathini. IBhayibhile noma kudlula konke noma kujabalala konke kodwa kwasala into yodwa. Kwasala umkhumbi. Jesus. Abayosala ngababalekele emkhumbini onguJesu. Jesus. Abantu abazoshiyeka ngabantu abamamkela uYesu besaphila. Jesus. Isiphelo sikufitshane. Dohlabelayo ziyazwakala izizwi zenkosi. Athi abanqobileyo babonakala besondela kuye. Babonakala besondela kuye. Jesus. Ngoba njani usaphila? Ngoba ngokuba usithathele uJesu. Ngoba usaphila. Usithathele isigqi sokwamkela uYesu. Isango madoda lisavulekile. Uthi ndimile emnyango ndiyamkhonkoza ovayo makavule ndihle naye aze nami. uYesu uyangidinga bantu basedlibona. uYesu unambele mina uthi ukutya kwami ukwenza intando kaThixo nide ndiyifeze. Silapha kule ndawo ukuzokwazisa ngendoda eyehla ezulwini inesimo sobuthixo kodwa ubuthixo bayo ayabuphakamisa yakuphatha ngobukhosi. Yazithoba wembatha isimo senyama kwade kwasebusweni ukufa komnqamleso. Wabuya wamvusa kuwela abafileyo uhleli ngakwesokunene. Uzabuya mabuso ezolanda ibandla lakhe. Bonke abazombona, bonke abazokhuphuka baye kuye ngabamvume besamshisa. Yesu. Jesus. Yesu. Hallelujah. Kuye yedwa.
Sengicebezele imvesi. Kwatshatyalaliswa yonke into ephilayo elizweni. Abantu neenyamakazi neentaka. Kwasala uNowa kunye nabo babesenqanaweni kunye naye. Kwasala uNowa Hayi Jesus. kunye nabo ababasenqanaweni naye. Jesus. Abantu abasindayo ngabantu abangenayo. Oh Jesu. Emkhumbuli Hallelujah. ngabantu abangenayo. My Jesus. Ngabantu abangenayo. Hallelujah. Sizoncenga Oh Jesus. bantu basekhaya. Hallelujah. Sizoncenga. Mighty Jesus. Sizoncenga. Zinginethile imvula ezinkulu. Ulibethile umhlaba. Ezinye zezinto enizenzileyo aninako ukubalisa ngakho. Ezinye zezinto ezinehleleyo sibuhlungu ngendlela yokuba nashiyeka ningesenalo uxolo. Kodwa kunoYesu. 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 Ungafi ukude noYesu. Ungafi. Jesus. Kwachabalala konke emhlabeni. Kwasala uNowa nabo bonke abantu ababengene naye emkhumbini. Bangcwele isango lisavulekile. Oh Jesus. Nawe ungeza uzothola ukuphumula. Jesus. Ukuphumula akukho ngaphandle ezweni. Ukuphumula kufumaneka abantu bakufika kuYesu. uYesu uyabazinzisa abantu bakufika kuye. Jesus. Bathi bebexakekile awathatha wonke amaxhala wabo. Bathi bebebulaleka awuthathe konke ukubulaleka kwabo. Yonke imicabango anayo ngani imicabango emihle. Ayimicabango emibi yokunitshabalalisa kodwa imicabango yekusasa elihle. Kunendoda evule isango ukuze bonke abantu basinde ngayo. Igama layo lo ndoda nguYesu. kuYesu. Walenga emthini wehlazo ukuze abantu bangabisafa. Uthixo unegama elithi ngoku yanga bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazinyaniso. Akathanda ukubona abantu besifa. IBhayibhile wakhathazeka uba behlele ezulwini ebona abantu befa bebhubha ezolweni. Wakhathazeka uThixo. Ithokiwe isolution yokusindisa indawo yaseDlibona, yokusindisa indawo yaseLisikisiki, yokusindisa iAfrika yonke iuniverse. Isolution nguYesu. Zonke izinto abantu abazethembileyo lithi iBhayibhile zagqunywa ngamanzi. Zonke izinto abantu abazethembayo azinamandla ngaphezu kwesono. Isono sibabhubhisa abantu bezethembile izinto zabo. Babulaleka abantu bafe bezethembile izinto zalomhlaba. Kodwa kunoYesu madoda othi xa efika afike atye amandla esono nengcambu yakho. Uthi utshaba lokugqibela kukufa nabo kuya kupheliswa. Kodwa abantu abayongena kweso stage ngabantu abathe besaphila ezantsi emhlabeni beza kuYesu. Beza kuYesu. Namhlanje sizomemezela kule ndawo sizothi khona uYesu osindisayo. Khona uYesu osindisayo. Esi storm sigadlayo ngoku sesogqibela. Sibetha abangaphakathi nabangaphandle. Sibetha abakhulu, sibetha abancinci. Sibetha izifundiswa, sibetha abantu abahluphekileyo. Asikhethi ukuba umdala okanye ungakanani. Kodwa esi sono sibhuqa wonke umuntu.
Ayilokesha lankenenkene eli. Lixesha lokuba bengulowo nalowo wasondele kumsindisi wakhe. Jesus. Khona indoda eyafela ihlabathi. Khona indoda eyafela ihlazo lethu. Sikhona isisombululo sokusindisa uluntu lonke. Bantu basedlibona siyamitenga sithi zani kuYesu. Jesus. Khona uYesu nguye yedwa ithemba labakholwayo. Kuye yedwa kuthenjwe yena ezulwini nathi emhlabeni sithemba yena. Kunento esiyibhaqileyo sakufika kuyo. UThixo lona akabashiya abantu bakhe. Uma nabo njalo amaxesheni amanzima uYesu manabo. Usondele kakhulu kubo xa inhliziyo zabo zityumkile. Ungumepolisi wamanxeba ngoba ihlabathi liyahlaba likwenzakalisile abantu bayopha banamahlwili amagazi afika vale nenhliziyo kunzima ukubetha kwegazi kakuhle ukuzibaleke emisipheni. Abantu bayagula banestress babanjwe yiyo yonke lento baneswekile netyiwa nayo yonke into ngenxa yokuba bakude noYesu. Usathana kayefika ufika dede isono sifika simonzakalisa umuntu asimyeke umuntu singambhubhisanga. Kodwa sikhona isisombululo. Khona isisombululo. uYesu. uYesu obuyisela intombi ngentombi, obuyisela insizwa ngensizwa, umama abe ngumama, utata abe ngutata, umntwana abe ngumntwana. uYesu wenza lo msebenzi. uYesu obuyisa i-identity yomuntu. Abantu abaninzi balahlekelwe noba bangobani, kodwa uYesu wakufika ubuyisa ukuzazi. Abanye sebenikezele ebomini bathi bangengantoni ngenxa yokuba kwathethwa lo magama. Abanye bathatha izikalekiso ezathethwayo phezu kobomi babo, kodwa kunoYesu othi xa yefika arivese izikalekiso akunike intsikelelo yakhe. Khona uYesu osindisayo. Akanandaba ukuba usebenzaphi, unemali awunamali. uYesu ufuna wena, akafuni into zakho. Ufuna wena. Noma ikhaya ophuma kulo liphansi kangakanani akanandaba nalonto. Ufuna wena. Wakufumana wena kungena intsikelelo kuye. Ngena intsikelelo empilweni yakho. Konke okuthiwa sikhonyana kubuya kuphindiwe ngenxa yokuba uYesu ufika kunika ubomi ngoluphuphumayo. uYesu Kristu waseNazaretha, uNowa wangena nendlu yakhe, wangena nako konke bekuyalelwe nguThixo. Kwasinda yena, kwasinda nabo bonke bebengenile. Akazange azisindise, wasindiswa kukungena. Akekho umuntu onokuzihlangula, akekho umuntu onokuzisindisa kolu hlobo loqhithelo. Kodwa abantu abazosinda ngabantu abangenileyo. Uyadingeka ekhaya. Utohlabelayo buya mntwana, uye ekhaya. Musuku libala. Sheshunge. Buya mntwana. Buya kwenile ngiyazi. Kwenile. Indlela usayiboni kufinyela. Kodwa simi kule ndawo. Sinjengabantu abamentabeni ephezulu. Sizokhwaza abantu abasezantsi. Sizothi nansi indawo yokuphuma. Ningangaboni kufinyele konke. Ningangaboni. I-direction ningangayiboni. Ningahamba nibhadula. Kodwa wakaloku nje sisekhona. Sizothi kule ndawo sizokhanyisa. Ukuba nalo ukhanyiso lwabantu. Nalo usindiso lwabantu bonke. Ayo abantu abahlakaniphileyo. Ayo abantu ababhetele. Ayo abantu abatheni. Kodwa abantu bonke. Bonke abadlayo. Mabeze basheshe bangene. Wafika kwabangabakhe. Abamamkelanga, kodwa bonke abamamkelayo wabanika amandla negunya lokuba babiswe, ukuba bangabantwana bakaThixo.
abangabantwana bakaThixo babuyiselwa ku-true identity yabo kuThixo umdali wabantu bonke. Sonke soba safe kasisondele kuye. Bakubuyele kuThixo madoda. Sawangona indlela yokubuyela kuThixo nguYesu. Kuyesu. Bonke abantu banento ethi banqula uThixo. Kodwa xa ningamnquli noYesu bangcwele nizawutshabalala. Nilibize igama lakhe. Kodwa bonke abantu abasoya kuThixo ngabantu abazongena ngesango elinguYesu. Labalinye isango elabekwayo kumkhumbi abantu abangena ngalo. Labalinye sangabe baninzi. Labalinye bonke abazosinda ngabantu abazongena ngalo. Isango nguYesu. Isango nguYesu. Ndimikela ndimubone ndimunyazo. Akekho oya kubawo engayingawo. Akekho. Bangcwele namhlanje ndizothi ihlabathi lonke libekelwe isombululo esisodwa. Umzi waseGoso, omakhelwane bonke abakude nabo bonke abalivayo izwi lami namhlanje. Ndizothi kule ndawo ilizwi elithethayo phezu kobomi benu. Isango nesolution ebekiweyo yokusindisa abantu emhlabeni nguYesu. Universe yonke yachabalala. Kwasinda abantu abangene ebhotini. Kwasinda abantu abangene kwesisikhicha. Yangabo abasinda. Brother Kambu, fundiswa ngicela uze ngaphambili.